Dek. Kesar malik. Si pining ke or ke orpo. Pining orpo ini, ane usak nang kali do, ane do supen. Ko nangli ta, nangli dodun kali pen, ko nangli methang si an chiri. Nang lo den lo. Labang kira lak tok. Ini na tok itu lo. Alam si ini tok. Ini cholo, alam ini cholo. Alam si ini cholo. Dak tok kita tidak lo. Jahong tarik 29 pini apor, kono, non baji 3 lo. Neli the Rajesh Enghi neli men, kaningje kangtung abangke alam ke dingde. Alam apon ke ave, neli neli ta thekthe. Lapen le alam ke lahelo, laso alongle non neli dobom alongle, alangli Sar-im Timung alongsi laso alongle chonamdunlo. Lapen kiri atum abangke Onjila Bongrungpi atum, right, Jindon Susi parilo alongle abangke. Parilo lasi adak Rongmirdan si longle mesen dolo pulo, amatsi nangli neli chot aphan chehang lante pulo, hanglo, amatsi neli chot aphan chingthumlo neli Kheroni a gari jangthu thaiponsi dak vanglo, alongle lahelo pulo, o pu. Te la fishery pen adung an ma pu, fishery pen arailo. Lake JCB abang nanghut pilappo, nangli miyati puta ta nangpilokpo nangliphan. Anta malik ke konat lonte. Ta Timung sangho aphan, Timung sangho pulo, Sar-im la putum phone chikoklo, neliphan phone nangpachingkilo, amatsi sonsonlo pulo. Oh, alam abangke lapulo, nanglitum nangvekji ke dei. Oh, nelitum ke nangpo, ahok pu te te pulo. Amatsi ta te dulir chitokam den na. Pu amatsi la Bongrungpi atum pu da, bong ne dam na pusi nelitum ajo porphai throk. Throk Disophi damlo. Court along Turni along lo chitomlo. Lo chitomlo, anke ador abangke lakh ni ra 20,000 pulo, anke laso patta abangke ba. Konat ne patta chiba, lahelo patta ke neli phusi mondor apok. Lasi lakh ni ra 20,000 lang le nangli neliphan nangpilo pulo tangte, nangli ke neli JCB ta neli nanghut pidetji, lapen miyati patta ta neli nangpidetpo, nangli hem nangchikim longnon, lapen nangtum nangdolongnon. Pulo hakhi ke ante lasi la mane tum bang phli nelitum penangso Bongrungpi atum penangso laso dolo. Dolo la lasi neli ason ni 50,000. Pen puthot pin arni neli 50,000 pilo, lakh si lo. Mo pen puson ta suri lakh si pilo, anke alangli nithom niphli lapen phone longle. Angko aphi dak neli dun Terang hem chevanglo, amatsi son neli so longle dam-etlo jo pulo. Timung sangho Sar-im Timung along konat ne he pu, o la dong amang ong so pulo, amatsi neli damlo akesar along chingki damsi thanamsi, ong laso longle chenam-etlo pu amatsi an dulir paklanglo. Lasi amatsi piritha osa, poisa ke piritha pulo, amatsi angko aphi ko Sar-im Timung abang chevangthu, o poisa nangpachong. Pachong te nangli so JCB huthe ke, to la nangli non lakh isi ra 20,000 dolang ke. Laso Roson Teron atum dolo, Roson Teron atum dolo, banghini do, nelitum penangso banghini dolo, poisa ke pihut, 40,000 tekanglo. Pahutpo, pinap pinap dik pen. Te neli chot aphan thonlang, pulo thonlo. Anke aphi kevangthu abangke neli dak 80,000 ke pihut abangke dak ajamla do. Ajamla dopik. Amatsi 80,000 pi abangke pu alangtum alok tame dak aso longle anam ke ene kolonte pukoklo. Alangli ne amatsi pu alanglitum ke lakh si thom atangka phreng nangpipe te laso longle pipe anula. Aphi latum lakh si atangka konat pen pithusi Sar-im Timung pithusi ta laso longle neliphan nangkejongthu la-an ke ja. Amatsi ajamla dopik dak. Amatsi neli, amatsi patta ta non pu ta jo, JCB nanghut pilongji pulo, patta nangpilongji pulo, JCB ta nanghut pipedetlo, patta ta nangpipedetlo. To JCB abangke neli pupedetlo, pupelo, JCB nanghut pipedetlo. Soni pen ke thon ke pa mistake den ta non alangli Timung sangho Sar-im Timung abangke thekte prapjin pen alangli pini pinang bongso alongle along patta nangpidet asonte neli kurvangthuji pusi neli pulo. Lapen number 1 lo, lapen number 2, neli hem asor basapi pepi. Motha Devi asor si neli laso hang damlo. Kehang dam dia aphrang ke alangli lam jumepik, neli hem asor aphan si sorsa nangkoklo, pu nangkoklo. Nahok le kedo ta ne kedolo pusi Lumding alongle ta hadak longle longdun, airport atum ta longle longdunlo, dak ta hem kimo pulo, hadak ta 70,000 ane hadak ta neli krodamlo. Hadak ta tang-et pen aphi langdamdinlo. Dode. Diphu le pusi nangpu ateng ke Diphu dun nang pu thula pu tonte to longle dam. Ite namde nang bonte pu namde nang. Dokok poisa pu tonte pusi ako neli chor amen pensi dak basapi pepi amen pensi longle nampilo. Anke dak nampi-et pen kimpilo, rangpilo, anta jo neli chor pini ta kevangve atip atip kachihang ta vangve. Tiyo rong tiyo kon sinang. Rong asor ene jata keso kun alam ta si than sinang pu tame nangve ta choklo. Jo, lasonsi nangthai. Bang ipu jolo, choi ma pu ta armuni nangthanlo. Ne armuni aphan ton bok bok ji, lasonsi neli chor nangthakji. Ningduk alam neli. Amatsi ta alongle, amalik alongle atum nangthuki, longle atum nangkejor atum nangthuki chot. Hala neli piso apok basa pipe pi tame neliphan nangdam pipe chot, nangcherapre chot, amat neli abang non pini abang ke neli tension si neli chetheklonglo neli. Amatsi neli matha thekthelo neli ke. Lasi laso alongle kosonsi neli kechepathir thekpo ma, kosonsi neli laso hem kedo rap thekpo. Neli ri arvi neli lo, neli ri neli lo, arvi ke neli chorlo pulo. Jate neli ri arvi lokpet asonlo. Neli chor arvi pute neli ri arvi si kelok atenglo pusi neli chipuji neli ke. Lasi non la neli chor aphan neli ke tini chu niriji alang pini pinang bong vang asonte mepikji pusi neli basa pipe pi alam aphan ta neli chepalelo neli ke. Jo, la-an detlo. Hodaksi kheti kachoklem, hodaksi phak kachopangrek. Anke hangpo nang jongsi nephan nangji pute nang dak vang. Ante Diphu alongle ke ante jukdok longle ta inglem laplo. Ting ta ekdom apisari atip atip keponlo, papon na. Hodak ke humput ne humput te li nang humput ne ke. Jo asonsi nangthakji. Ante jo tomon ta jo kethelo, pinelo pusitame pathina ahem paponde nang ma chothe. Jo asonsi nangthakji. Neli la ke solo mate neli chor apok le lason ronglo pulo tangte neli kopilo te matha nanglang ke. Achor aphan ke nangchelangle detlo. Nangchiripo patenglo pusi neli chipudam. Te osomar dolo ma? Satu. Avelang, neli osomar ke avelang. Lapen ala ene non ako ke ingjang jerjar si dolang, lasi neli thekte. Neli non kehang ta, muhet alang lo ta porphai 12 apor chingki ta vangtha pi. Te ting aning lem laplo. Ne non news hangji pusi ne pu ta jo vangve. Ningkan ko-an lo ne ke? Ningkan 2023, April 7 tarik arnisi neli kehang keret dam sar. Ene horbong pumi itum ida. Lasi kedam ta mo pen pubom Onjila Bongrupi atum agari si ponlo. Ningkan isi sose sose cherlo. Pen non haki nangkedun abang ke jirpo Enrio Timung do. Enrio Timung abang si cheponlo, pachingki pachethanlo, lasi hala kesar abang ta so, neli ong kesar abang ta pulo, ahok arta dolo tame, achor hodak Diphu doma dema, ave abang ke theklongle pulo. To, chok lapu te keduk kipupe, keplang ta pupe, lahai ke dukok ta un, pondet un, kehang thap ingtonkok ansi bikoklo. Ke Bongrumpi ta arong binong ke Mokoi Lumasor pusi pusa. Dak Diphu si kachechini. Longle nangkeripi. Nangkeripi atum lo lake, longle ri tha ni. Hodak piso khang dam ni pulo. Uni, longle mesen ason nangripi tha arloso ta neli. Choklo, nangli neng ta chelongloklo jo. Lasi neli ta ahoklo, neli ex-PDC chairman pen jiar nangchoklo, ex-PDC chairman pen non nelitum sar atum song atum pen nangraplo, asa poisa lakh 320 pen neli kothai lakh isi abak alongle kothai isi pada chok. Ton tovar ru asai ason, thepai kali ason nangripi tha ni. O ri pat matha ri noi pulo. Lasi rilo, alanglitum rilo, lasi aso longle pen, o tovar ta tovar rilo, dak le Rongmirdan Rongmirdan iklo. Lasi amalik ta bang chingki me-o. Mane lasi longle ta bang JCB bang nangpahut bilaplo nang, mi adi pota nangpiloklo nang, nanglitum hem nangchikim ikloklo ning pen nangli ke kopai keme iklo. Daily neng ta kopai keme, nangli ta kopai keme, pen nangtum Rongmirdan, min town, min ta, aboyar alongsi nangli Rongmirdan lamang, amalik JCB nanghut pilor, mi adi pota nangpilok si nangtum kelonglok, nangtum kopailo pule, chipu iknon ik, pusi alangli nangningjelo so. To lapu te mepik lamlo ni, kurvang thulo, pulo, jo, bang ke JCB ta nanghut pipe. Thek iklonglo, rat atum ta jo, mi adi pota ta pulo, ta neli, anta pota ta neli chelongle la. Non, bon, tomar ma ke la dulir chitok lan pen lo. Lasi prapjin pen lake. Mo pen sar M Timung abang ke alang prapjin pen. Dak, ni, pota abang prapjin pen nangpi asonte neli mepikji pusi. Atum aphan ta pachini ponlo sar.